Her gece tam 03.15'te aynı sesle uyanıyordum. Bir kadın inliyordu. İlk gece dışarıdan geliyor sandım. İkinci gece yine duydum. Üçüncü gece gözlerimi açar açmaz saate bak. 03.15. Ses yine vardı. Ama artık nereden geldiğini biliyordum. Ablamın odasında. Koridora çıktım. Evimiz eskiydi. Geceleri en küçük ses bile duvarların arasından yankılanırdı. Merdivenden yavaşça aşağı indim. Ablamın odasına yaklaştıkça inleme sesi daha net duyulmaya başladı. Sonra bir anda kesildi. Olduğum yerde kaldım. Birkaç saniye sonra ablamın sesini duydum. Hayır. Sessizlik. Lütfen. Ve yine sessizlik. Sonra sanki odada başka biri varmış gibi git buradan dedi. Elimi kapının koluna uzattım. Ama açamadım. Korktum. Odama geri döndüm. Bu gecelerce devam etti. Her gece aynı saat. 03.15. Ve her gece aynı sesler. Ve ben her gece o kapının önüne kadar gidiyor ama içeriye girmeye cesaret edemiyordum. Ta ki o geceye kadar. Saat yine 03.15'ti. Ama bu kez ablam ağlıyordu. Hayır dediğini duydum. Sonra daha yüksek sesle hayır! Koşarak aşağı indim. Kapının önünde durdum. Elimi kapının koluna koydum. İçeriden bir şey yere düştü. Artık dayanamadım. Kapıyı yavaşça araladım. Ve karşımda gördüğüm şeyi anlatmadan önce yıllar öncesine dönmem gerekiyor. Çünkü o gece yaşananların başlangıcı ablamın odası değildi. Her şey evimizin karşısındaki mezarlıkta başladı. Amerika'nın New York eyaletinde küçük ve sakin bir kasabada yaşıyorduk. Ben daha ilkokul çağlarındaydım. Ablam benden 3 yaş büyüktü. Evimizin tam karşısında oldukça eski bir mezarlık vardı. Gündüzleri hiç problem yoktu. Okula giderken önünden geçiyor, arkadaşlarımızla konuşuyor. Bazen koşarak eve dönüyorduk. Ama güneş battığında aynı yer tamamen değişiyordu. Sokak lambalarının ışığı mezarlığın içine birkaç metre giriyor, sonrası tamamen karanlık kalıyordu. Rüzgar estiğinde ağaçların dalları birbirine sürtüyor. Bazı geceler bu ses bizim eve kadar geliyordu. Özellikle kışın okuldan geç kaldığımızda ve geç çıktığımızda hava çoktan kararmış olurdu. O zaman mezarlığın önündeki yoldan tek başımıza geçmeye cesaret edemezdik. Sokağın başında beklerdik. Babamız işten gelir, bizi alır ve birlikte eve yürürdük. Babam bizim bu korkumuzu hiçbir zaman anlamazdı. Her defasında aynı şeyi söylerdi. İnsan ölülerden korkar mı? Ölüler size ne yapacak? Korkarsanız yaşayanlardan korkun. Bu söz gündüzleri çok mantıklı gelirdi. Ama gece mezar taşlarının arasındaki karanlığa baktığımızda pek işe yaramazdı. Ta ki bir akşam ablam bugün babamı beklemeyelim diyene kadar. Okuldan geç çıkmıştı. Hava karanlıktı. Her zamanki yerde durup babamızı beklemeye başladı. Ablam ise yürümeye devam etti.
Nereye gidiyorsun dedim. Eve. Babamı beklemeyecek miyiz? Hayır. Ben tek başıma geçemem. Ablam bana dönüp güldü. Ben yanındayım dedi. Mecbur peşinden gittim. Mezarlığın önündeki yola girdik. Ablam önümde yürüyordu. Ben neredeyse arkasına yapışmıştım. Eve yaklaşık 200-250 metre kalmıştı. Bir anda ablam durdu. Öyle aniden durdu ki neredeyse ona çarpıyordu. Ablacığım cevap vermedi. Hadi, yine cevap yok. Yanına geçtim. Yüzüne baktım. Bana bakmıyordu. Gözleri mezarlığın içine kilitlenmişti. Ben de baktığı yere baktım. İki mezar taşının arasındaki karanlıktan başka hiçbir şey görünmüyordu. Ablacığım, neye bakıyorsun? Cevap vermedi. Koluna dokundum. Tepki vermedi. Sonra dudaklarının hareket ettiğini gördüm. Bir şey söylüyordu. Kiminle konuşuyorsun dedim. Beni duymuyor gibiydi. Biraz daha yaklaştım. Ve söylediği şeyi bu kez duydum. Ben gelemem. Olduğum yerde kaldım. Çünkü ablam bunu bana söylemiyordu. Karşısında biri varmış gibi mezarlığın içine bakarak konuşuyordu. Kim var orada diye sordum. Cevap vermedi. Sonra gözleri yavaşça sağ tarafa doğru hareket etti. Sanki benim görmediğim bir şey mezarlığın arasında yürüyordu. Ve ablam onu gözleriyle takip ediyordu. Bu 3-5 dakika kadar sürdü. Sonra birden bana döndü. Yüzü tamamen normaldi. Hadi dedi. Ne bekliyorsun? Eve gidelim. Şaşkınlıkla yüzüne baktım. Sen kiminle konuşuyordun? Ne? Az önce birine ben gelemem dedin. Ablam kaşlarını çattı. Saçmalama dedi. Ve yürümeye başladı. Ben de arkasından koştum. O gece bu konuyu bir daha konuşmadık. Ama birkaç hafta sonra ablam gerçekten mezarlığa gitmeye başladığını gördüm. Bir gece su içmek için kalktım. Ablamın odasının önünden geçerken kapısının açık olduğunu fark ettim. Yatağı boştu. Banyoya baktım. Orada değildi. Mutfağa baktım, yoktu. Tekrar odasına döndüm. Sonra pencereyi gördüm, açıktı. Perde rüzgarla hafifçe hareket ediyordu. Pencereye yaklaştım. Ve sokağın karşı tarafında birini gördüm. Ablamdı. Üzerinde gecelik kıyafetleri vardı. Tek başına mezarlığa doğru yürüyordu. Seslenmek istedim. Ama nedense seslenemedim. Pencereden onu izledim. Karanlığın içinde kayboldu. Sabah kahvaltıda sordum. Dün gece nereye gittin dedim. Bir an durdu. Sonra dışarı dedi. Nereye? Mezarlığa. Neden? Ablam yüzüme baktı. Dua etmeye dedi. Şaşırdım. Bizim evimizde böyle bir alışkanlık yoktu. Gece yarısı mezarlığa gidip neden dua ediyorsun? Bir süre cevap vermedi. Sonra çok sakin bir şekilde oradakilerin duaya ihtiyacı var dedi. Ve kahvaltısına devam etti. O an içimde garip bir his oluştu. Bir gece onu takip etmeye karar verdim. Uyumayacaktım, yatağımda bekledim. Gece ilerledi. Sonra alt kattan pencerenin açılma sesini duydum. Yataktan kalkmaya çalıştım ama birden üzerime inanılmaz bir ağırlık çöktü. Gözlerimi açık tutamıyordum. Kendi kendime uyuma dediğimi hatırlıyorum. Sonrası yok. Sabah güneş ışığıyla uyandım. Koşarak ablamın odasına indim. Ablam yatağında yatıyordu. Her şey normal gözüküyordu. Ta ki ayakkabılarını görünceye kadar. Ayakkabıların tabanında kurumuş çamur izleri vardı. Zaman geçti.
Bir süre sonra mezarlığa gitmeleri de bitmeye başladı. Ya da ben artık görmüyordum. Ben ortaokulun sonlarına gelmiştim. Liseye başlayacaktım. Ablam ise liseyi bitirmek üzereydi. Mezarlıkta yaşananlar neredeyse tamamen unutmuştum. Sonra geceleri ablamın odasından konuşma sesleri gelmeye başladı. İlk başta telefonla konuştuğunu düşündüm. Bir gece odasının önünden geçerken "Bugün olmaz" dediğini duydum. Durup dinledim. Sonra "Biliyorum" dedi. Ve yine sessizlik ve ardından "Hayır, söz vermedim." Kapıyı çaldım. Konuşma anında kesildi. "Ablacığım, ne var? Kiminle konuşuyorsun?" "Kimseyle." Ama konuştuğunu duydum. Birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra "Git, uyu" dedi. O gece yatağa döndüğümde tek düşündüğüm şey şuydu: odada yalnızsa kiminle konuşuyordu? Birkaç hafta sonra konuşmaların yerini başka sesler almaya başladı. İnleme sesleri. Ve garip bir şekilde hep aynı saatte. 03:15. İlk gece tesadüf dedim. İkinci gece yine 03:15. Üçüncü gece yine. Sonra neredeyse her gece 03:15. Ve şimdi hikayenin başındaki o geceye geri dönelim. Saat 03:15'ti. Ablamın hayır dediğini duydum. Sonra lütfen. Ve bir anda hayır. Koşarak aşağı indim. Kapının önüne geldim. Elimi kapının koluna koydum. Bu kez geri dönmedim. Kapıyı açtım. Ablam yatağının üzerindeydi. Örtüler yere düşmüştü. Bedeni titriyordu. Bir eliyle kendi ağzını kapatmıştı. Sanki bağırmamak için kendini susturmaya çalışıyordu. "Hayır, hayır" diye tekrar ediyordu. Koşarak yanına gittim. "Ablacığım." Bana bakmadı. Gözleri yatağın hemen yanındaki boşluğa kilitlenmişti. Ben de baktım. Orada hiçbir şey yoktu. Elimden tutmaya çalıştım. Bir anda gözlerini bana çevirdi. Sonra gözleri yavaşça benim omzumun üzerinden arkama kaydı. Yüzündeki korku bir anda değişti. Gözleri büyüdü. Ben arkamı dönemedim. Sonra ablam fısıldadı. "Sen onu göremiyorsun." O an koşarak ailemi çağırdım. O geceden sonra hayatımız tamamen değişti. Önce doktorlara gittim. Çünkü ailem bunu sağlıkla ilgili bir açıklaması olması gerektiğini düşünüyordu. Uyku problemi olacağını söyledi. Psikolojik olabileceğini söylediler. Stres olabileceğini söylediler. Farklı doktorlar, farklı uzmanlar, farklı değerlendirmeler. Bazen haftalarca hiçbir şey olmuyordu. Bitti galiba diyordum. Sonra bir gece 03:15. Her şey yeniden başlıyordu. Ablamın durumu ağırlaştıkça ailem farklı yerlerde yardım aramaya başladı. Din adamlarıyla konuşuyordu. Kiliseye gittik. Farklı kişilerle görüştük. Ama kalıcı bir değişiklik olmadı. En kötüsü de şuydu: kimse bunun ne olduğunu bilmiyordu. Bir hastalık mı? Uyku bozukluğu mu? Psikolojik bir durum mu? Yoksa bizim anlamlandıramadığımız başka bir şey mi? Biz ona hiçbir zaman bir isim koyamadık. Doktorlar da. Ama benim aklımdan çıkmayan başka bir şey vardı. Mezarlık. Yıllar önce ablamın yolun ortasında donup kalması, benim göremediğim birine ben gelemem demesi, sonra geceleri mezarlığa gitmesi ve yıllar sonra odasında benim göremediğim bir noktaya bakarak "Sen onu göremiyorsun" demesi. Bunların hepsi bir tesadüf olabilir miydi? Tam bu dönemde Türk bir komşumuz yaşadıklarımızı öğrenmiş. Ailemle konuştu.
Uzun uzun dinledi. Sonra Türkiye'ye gitmeyi düşündünüz mü diye sordu. Babam şaşırdı. Neden Türkiye? Adam tanıdığım biri var dedi. Babam hemen kabul etmedi. Amerika'da gitmediğimiz doktor, konuşmadığımız insan kalmadı. Türkiye'de ne değişecekti? Komşumuz ben size iyileşeceğinin garantisini vermiyorum dedi. Ama isterseniz bir kez görüşün. Başka ne yapacağımızı bilmiyorduk. Sonunda Türkiye'ye gitmeye karar verdik. Türkiye'ye gittiğimizde komşumuzun tavsiye ettiği kişiyle görüştük. Müslüman biriydi. Yaşadıklarımızı dinledi ama hiçbir zaman kesinlikle şudur demedi. Ablamla konuştu, bazı dualar okudu, ailemizle de görüştü. İlk gün büyük bir değişiklik olmadı. İkinci gün ablam uzun süre uyudu. Ve üçüncü gün sabah uyandığında yıllardır göremediğim kadar sakindi. Babam nasıl hissediyorsun diye sordu. Ablam iyiyim dedi. Sadece bu kadar. Amerika'ya geri döndük. Ama benim için asıl test daha yeni başlamıştı. İlk gece uyumadım. Saat 03.00, 03.14 ve 03.15. Yatağımda oturup dinledim. Sessizlik. 03.16 hiçbir şey. 03.30 yine sessizlik. Ertesi gece yine bekledim. Hiçbir ses yoktu. Sonraki gece yine hiçbir şey yoktu. Ve bir hafta geçti. Bir ay geçti. Ve o inleme sesini bir daha hiç duymadım. Evimizde bu olay hakkında bir daha konuşmadık. Ablama mezarlıkta kimi gördüğünü sormadım. Neden geceleri mezarlığa gittiğini sormadım. Odada ne gördüğünü de sormadım. Ama Türkiye'den döndükten sonra ablamda başka bir değişiklik başladı. Bu kez korkuyla ilgili değil, merakla. Türkiye'de kendisine okunan duaların ne anlama geldiğini araştırmaya başladı. İslam hakkında okumaya başladı. Kur'an'ın İngilizce çevirisini aldı. Aylar boyunca araştırdı. Sorular sordu, okudu. Kimse ona Müslüman ol demedi. Bu dönemde kendi kararıydı ve bir süre sonra ablam Müslüman olmaya karar verdi. Bütün yaşananların gerçekten ne olduğunu bugün bile hala bilmiyorum. Doğaüstü bir şey olduğunu kanıtlayamam. Tabii veya psikolojik bir açıklaması olmadığını da söyleyemem. Çünkü benim gördüğüm tek şey ablamdı. Ama yıllar sonra bugün eski evimizden konuşurken bile konu mezarlığa geldiğinde ablamın yüzü değişirdi. Yıllardır sormaya cesaret edemediğim soruyu sordum. O akşam mezarlıkta kimi görmüştün? Uzun süre sonra o akşam mezarlıkta kimi görmüştün? Uzun süre cevap vermedi. Sonra bana baktı. Bunu gerçekten bilmek istiyor musun dedi. Evet. Başını eğdi. Birkaç saniye sustu. Sonra ben onu ilk kez o gün görmedim dedi. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Ne demek ilk kez görmedim? Ablam ayağa kalktı. Kapıya doğru yürüdü. Tam odadan çıkarken durdu. Arkasına dönmeden o zaten bir süredir bizim eve gelip gidiyordu dedi ve çıktı odadan. Ve ben daha bu konuyu açamadım. Ama babamın çocukken söylediği o cümleyi hiç unutmadım. Ölülerden korkmayın. Yaşayanlardan korkun. Babam belki de haklıydı. Belki de değildi. Çünkü bazı geceler saat tam 03.15'te gözlerimi açtığımda hala birkaç saniye boyunca nefesimi tutup dinliyorum. Ve kendi kendime aynı soruyu soruyorum. Ablam o mezarlıkta gerçekten ne görmüştü?